Akka, ayaziḍ itett limun, ah. Atan, awet limun, ayaziḍ, awet. Atan uyaziḍ, wa itett limun, akka. Ečč, ṭṭalq. Awet, ah. Hada Karim. Ayaziḍ itett limun. Ah. Ečč, ečč. Ah, awet limun. Ayaziḍ. Lḥemd aberkan iwweḍ d aḥelluf, muqel, muqel. Ha? Aǧǧ ad k-in-fkeɣ, ur ttagad. Llant, llant, mačči d tifednin i wat. Ah. Ah, hada, ečč. Ečč limun, la. Ah, dayen tekfiḍ-tent akk. Axaṭer, attan dayen. Mačči din, la. Ah. Ah. Mačči d limun ara teččeḍ. Wagi d iɣes. Ah. Awet limun, awet limun, ah. Ah, dayen ur ẓriɣ akka tettetteḍ. Ẓriɣ akka tettetteḍ limun, wamma ad k-d-nettawi kul ass. Ah, ah, mazal dagi, ah. Neɣ mazal tettetteḍ limun. Ad k-d-nettawi kul ass. Dayen kfant, ah. Mazal tagi ad tt-id-fetḥeɣ. Tagi ad tefteḥ. Hop, c'est bon. Ah. Awet limun, ah. Voilà, iyuzaḍ iṛumyen, civilisés, ah. Limun i kkaten awen. Ad nqessami. Kker ad telḥuḍ, ah. Ad teččeḍ ibeɛɛac. Acu k-yuɣen? Acu? Acu? Ah. Voilà. Attan teṣfa tegnawt ciṭṭuḥ, meɛna yella waḍu. Yekkes akk ciṭṭuḥ ugeffur-nni. Voilà. Tanqelt-nni-inu, ttuɣ-tt ur sfeqdeɣ ara tazemmurt-nni tufa iman-is. Ad kem-ceggɛeɣ ɣer la Kabylie, a weltma. Tanqelt-iw diɣ ad tt-ceggɛeɣ ɣer la Kabylie. Ha? Akk ttjur-agi akk ad tt-ceggɛeɣ ɣer la Kabylie. Ama d citron, ama d la pêche, ama kullec. Même lwerd-agi. Kan aɣ-serrḥen ad nceggeɛ ddin Muḥemmed, ad neččar akuntinir. Maɛlic. Maɛlic. Adabu amesbaṭli, adabu afuḥan. Ha? Ɣer aytmaten, ma tettwaliḍ tazemmurt ad d-rebbiḍ s kada wa kada, leqrun ad k-tt-sserɣen. Tanqelt kif kif. Tt-id-rebbiḍ acḥal tura. Aql-i ciṭuḥ-agi d-lḥa akkagi, ṣafi ɛamayen-agi yid-sent. Ɛamayen-agi nekk yid-sent. Imagine-toi, ɛamec-k i d arraw-ik. Efk-asent ad swent, efk-asent, xdem-asent i yiṭij, ma d asemmiḍ ɣumm-itent, ma d agris ɣumm-itent, ma d iṭij kkes-asent aɣummu, sdiplasi-tent sya u sya, bac ad tt-id-tessekreḍ à la fin, ad d-iruḥ yiwen uɛerbub, ad k-yesserɣ kullec. U mazal ntabaɛ-iten. Ahat walma akka d ssinima i xedmen. Wellah ar asmi yemmut Budyaf, ma xedmen akk annect-nni. Asmi yemmut Lwennas Meɛtub, ma xedmen akk annect-nni. Ahan mmuten qrib 215, ak qqaren 220 personnes, ma tuqeɛ-iten-id, maca lɛand akk i yis-neɣ nekkni. Ur nudan, ur ceggɛen tilivizyu, ur nudan ad ṭṭfen. Ccɣel-nni kan, anwa sen-yenɣan Ǧamal. D ayagi ccɣel. Ccɣel-nni akk anwa yenɣan neɣ anwa yesserɣen la Kabylie. Nekkni ay atmaten ur neswi ara ar ɣur-sen. Ddwa-s d acerreg n tmurt. D nutni i yebɣan, mačči d nekkni. D nutni, c'est eux qui nous ont lésés. C'est eux qui nous insultent. C'est eux qui nous tuent. C'est eux qui nous égorgent. D nutni, mačči d nekkni, ay atmaten. Ay Iqbayliyen, fehmet iman-nwen. Ma am lislam-agi-nsen, ur t-id-wwin ara bac ad ixdem ayen yelhan i tmurt taqbaylit. Wwin-t-id bac ad ken-segnen, bac ad wen-kksen akk tajaddit, taneṣlit, tayemmat. Donc, ad twalim ula d leǧwameɛ, as-qqaren Iqbayliyen-agi ilaq ad ten-tesserɣem. Ad twalim akk Aɛraben, as-qqaren akk ilaq Iqbayliyen-agi, ilaq ad mḥun, ilaq ad ten-tesserɣem. Ur ẓrin ara, ttun. Ttun d acu xeddmen, ttun d acu xedmen. Depuis deg wasmi d-usan ar ass-a, ay atmaten, ḥaca ayen n diri i xeddmen u mazal ntabaɛ. Ur ẓriɣ ama d lxuf i nettagad. Ur ẓriɣ ara ma d lxuf i nettagad. Tura, ad twalim kan belli ayla-nsen ɛziz, ayla-nneɣ nekkni ur ɛziz ara ar ɣur-sen. Même ar ɣur-neɣ nekkni, ad twaliɣ belli ur ɛziz ara. Xaṭer ma ad twaliɣ ugaden yettdisinen iṭabluyen n Ǧamal-nni, alors que ttun acḥal yemmuten, rɣan daxel tmes, u Ǧamal-agi ur ilaq ara ad teddisiniḍ aṭablu-ines, parce que mačči d kečč i t-yenɣan. D nutni i t-yenɣan. Ǧamal-agi ur yerɣa ara, ur d-iruḥ ara ad, amek i qqaren, ad yessexsi times, yerɣa i tmes. Iruḥ-d ad yessexsi times, sserɣen-t nutni. Mačči d nekkni i t-yesserɣen, mačči d times-nneɣ i t-yesserɣen akken rɣan lɛibad-nni neɣ msakit yessexsayen times, neɣ yeqqimen deg uxxam, tewwi-yasen ixxamen, tewwi-yasen kullec. Ad twalim adabu amesbaṭli, twalim acḥal ipulisen sɛan finalement, twalim acḥal les télévisions i sɛan, bac akken ad awin Iqbayliyen ar lḥebs, ah, ils sont prêts, ffɣen-d akk, s ikumya, s ifurguyen, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Ah, ffɣen-d akk, ferḥen, ferḥen ay atmaten. Voilà, ur nettɣaḍ ara la Kabylie-nni yerɣan, tizemrin-nni, tineqlin-nni, ah, ur nettɣaḍ ara lmal-nni, ah, ur nettɣaḍ ara lkuriwat-nni iruḥen, ah, ur nettɣaḍ ara akk l'économie-nni kabyle yettɛacayen. Nutni, mer ttafen, ad nekrubi, ad nekrubi, u yerna mazal tura, puisque aql-aɣ nettsusum, mazal ad d-keččmen s ixxamen-nneɣ, akka keččmen, ttruḥen wwin-d yiwen urgaz ameqqran, netta d yiwen uqcic, parce que seknen-d les capsules di Facebook. D lɛib, d lɛib ameqqran ad nessusem, d lɛib ay Iqbayliyen. Ilaq ad sen-nqelli tudrin. Ur ilaq ara ad d-keččmen ar tudrin, ad awin win i sen-iɛeǧben, ad xedmen akken i sen-iɛǧeb, parce que wigi c'est des prétextes. Ur nenɣi ara nekkni Ǧamal-agi-nsen, ur nesserɣ ara nekkni la Kabylie. D nutni i yesserɣen la Kabylie, d nutni i yesserɣen iɣersiwen, d nutni i yesserɣen irgazen, d nutni i yesserɣen ixxamen, d nutni i yenɣan Ǧamal-agi-nsen, d nutni i yenɣan Budyaf, d nutni i yenɣan Meɛtub, d nutni ara ineqqen, d nutni i yenɣan 220 morts-agi grillés daxel tmes, d nutni. D nutni i yenɣan 129 jeunes, d nutni i yenɣan 495 personnes en 63, d nutni i d-iheǧmen ar Wad Ɛisi, violin tilawin-nneɣ, tiqcicin-nneɣ, wwten irgazen-nneɣ, rran ar lḥebs acḥal, mačči d yiwen. Parmi eux dɣa d Ferḥat, Saɛid Xellil, d Arezqi Ɛebbuḍ, Ǧamal Zennati, d Ṭari Lɛaziz, d Ṣalḥi, d terbaɛt-is. Voilà. Arezqi Ayt Lɛerbi, Meqqran Ayt Lɛerbi, pardon. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, wigi usan-d ḥaca ar wayen n diri. Le plus vite possible. Tura atan, même tamaziɣt di lakul, ak qqaren, ur tesɛi ara la coefficient, ad tili kan akkagi en plus. C'est-à-dire am le sport, juste pour nous préparer zéro Kabyle-agi. Nekkini, je vais lancer un appel à tous les Kabyles. Il y a pas d'école sans tamaziɣt. Il y a pas d'école sans tamaziɣt. Il y a pas d'école. Il y a pas d'école. Boycotter la langue arabe, boycotter tarbiya l'islamiyya-nsen. On va boycotter toutes les matières-nsen. Ad kkren akk lecyax. Ad kkren akk lecyax. Wid yesɣaren s taɛrabt, ad sɣaren tamaziɣt. Wid yesɣaren s taɛrabt, yesɣaren tarbiya islamiyya, ad sḥefḍen l'histoire n tmurt-nneɣ. Xas l'histoire n taddart-ik. Donc, ay Iqbayliyen, ara tettwalim, nuɣal-asen d ḥaca. Nekkni d ḥaca. Acḥal yemmuten, acḥal yerɣan, nekni d ḥaca. Ur d nekni ara yettferriǧen. Wagi k-id-ttawin, ara heddren, win umi ččuren aɛebbuḍ-is, ad s-sḍemɛen s isurdiyen, ad d-iqqar belli d Ferḥat, neɣ ad d-iqqar belli d wihin i yenɣan, neɣ d wihin i ɣ-d-yennan, neɣ acu, Iqbayliyen-agi, wina kunwi d rrxas. Ḥaca kellax ara tettukellaxem. Akka i s-xedmen i Ḥmed Uyeḥya. Ceččen-t, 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 sxedmen-t armi t-ṛwan, wwin-t ɣer lḥebs, wwin-t-id am aqjun ɣer tmeqbert bac ad iẓer gma-s. Kunwi akkagi, ad ken-enregistrin, ayen akk i d-tennam ad ken-yuɣal. Azekka ur tezmireḍ ara ad tcetkiḍ, parce que tu as signé le PV-nni. Tettemcabiḍ ar wabɛaḍ, wwin-k-id, kellxen-k, ad k-qqaren ini-d akka, ad k-nserreḥ, ad k-nexdem, ad k-nɛiwen, netta d lekdeb. Wigi d aɛrab, awen-qqareɣ, ur yettak ara uzrem taqemmuct. Aɛrab ur k-d-yettak ara iniɣman. D aqbayli kan i izemren ad k-d-fk iniɣman. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥennu fell-awen, ulamma wellah ma nwiɣ ad xedmeɣ live, lameɛna juste niqal bɣiɣ ad ken-id-sseḍseɣ kan ciṭuḥ s uyaziḍ-agi, ad wen-kkseɣ cwiya ɣef wulawen-nwen, lameɛna atan déclenchiɣ, aql-i ṭṭerḍqeɣ ar wanda ur nezmir ara ad d-nini. Ad d-rnuɣ kan daɣen takit wigi akka, zeɛma iḥemmlen Ǧamal-agi, zeɛma ḥemmlen Ǧamal, non, c'est pas Ǧamal i tḥemmlem, c'est la haine envers la Kabylie. Axaṭer, kan ad wen-d-fkeɣ, par exemple, Budyaf nɣan-t i Ɛennaba, ah? Ulac wi d-ineṭqen, ulac wi d-ineṭqen, ur d-truḥem ad d-tawim ṣḥab Ɛennaba, u Leqbayel ur k-qqaren ara ṣḥab Ɛennaba diri-ten. Akka, anwa t-yenɣan? Bumeɛrafi, Bumeɛrafi d aqsemṭini. Ur d-nenni ara iqsemṭiniyen diri-ten. Akka, asmi tenɣam Meɛtub, ur d-tennim ara, ur d-tberzem ara, ur d-tnudam ara, texdem ara l'enquête anwa t-yenɣan. Ah, tferḥem parce que d aqbayli. Imi d aɛerbub-nwen, ah, ur teẓram Leqbayel a wen-ṭṭfen afus, llan iceṭṭaḥen axaṭer, aṭas iceṭṭaḥen, aṭas n warraw n leḥram i nesɛa, ahat ad uɣalen ad d-akin, ama s yessi, ama s Ferḥat, ama s wayeḍ, ama s wigi ixeddmen akk les lives. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Tanemmirt, tanemmirt.